Kel tilifoni di oji en dia li, N ka se modi, N ta spera ma N kalka na lugar dretu. Aian dja kumesa filma. Aian. N ka se si N ta fla bon dia, bo tardi o boas ora. Na Fransa N ka se ki ora ki sta. Boas ora. Boas ora, Toti. Toti. N ben faze-u kel vídiu li pamodi Toti N ka sta kontenti, N ka sta satisfetu ku mesajen ki bu manda-m onti. Toti désdi onti N ka kume nada. Dja tranka-m un nó li sen ki kumida ka ta pasa. Pamodi bo Toti, kantu bu konkista-m na Facebook, ki N ranja ku bo, bu kumesa ta pidi-m vídiu nunpriti. N fla-u ma N ka ta manda-u vídiu nunpriti. Ma ta óras ki bu ben Kabu Verdi, bu ta ben diskubri bo mésmu. La si si nu foi klaru ku kunpanheru. Onti ku bu ta manda mesaji, bu ta fla-m ma tudu bus amigus na trabadju sa ta mostra vídiu nunpriti ki mudjeris ta manda-s, ma sô mi ki ka sta manda-u. Toti ami bu ranja-m pa N ser sima kes mudjeris la? Nau! Ami N ka sima kes mudjeris la. Ami é Joana, Toti. Desdi prinsipiu N fla-u ma N ka ta manda-u. Ha? Ale li, tudu nha fotu sta la na Facebook. Ka ten korpu di viola. Mas ami é pianu, Toti. Ami é pianu. Pianu ten melodia más sábi. Óras ku ben Kabu Verdi, Ku el toka pianu ku ta oia ma pianu ten melodia más sábi. N ta fika kubertu. Bo ki ta ben diskubri ti ki bu ben. Bon, ka sta mutu papia txeu pamodi kreditu sta poku. N ta disliga gosi li, N ta manda-u. Fika na pas di Deus. Di noti, panha kes tribiseru más grós ku tene, bu nbrasa, bu pensa na mi. Fika dretu. Bon, dja sta. Ô kre pensa ma mi é dodu. Ago, pa ben faze vídiu nun priti pa manda-bu, poi un oi tudu kes banha pa li pa la. Pa dinheru pa ka ben más. Pamodi nhos ómi gósi, mudjer ten ki ten korpu di viola, ten ki ten korpu di sereia, pô sinau é ka mudjer. Ti ki bu ben bu ten odja. Mi N ka dodu, ka rasa dodu, i nen N ka bebe xá di diabu pa N bira dodu. Txa mi N txoma kel otu na Amérika li própi pa manda-m dinheru pa mi N kunpra kréditu. Aian, di li N ta txoma-s un oxi, dinheru N sa ta meste.